концерт Газима Ильясова в Абзанове. Assalamualaikum Abzan avulu halkı. Ellerine değilsen. Şimdi hürmetli tamaşasılar mına şu zaldарды көмәкләшеп туган тумасаларыгыздан, Куда-кудасаларыгыздан тултырып утырганлыгы сезгә улы рәхмәтебезне белдереп калабыз. Кисәгенә менә Ибрай авылында гөрләтеп, шартатып, концерт куеп, ашап, эсеп, кунып бүген торып һеҙҙең гүзәл Абзан авылына килергә сыхак, арттан бер инә йөгерә. Ой, иптәш Нигъмәтуллин, һеҙ булаһығыҙ мәле ти. Мин әйтәм, мин беләм, ой, иптәш Нигъмәтуллин, кисәге концертығыҙ халыҡҡа бик ныҡ ошаны ти. Йырсыларҙың йырлауҙары һеҙҙең концерт алып барыуығыҙ халыҡтың күңеленә айырыуса ныҡ ятты ти. Ғүмерҙә концертҡа йөрөмәгән ҡәйнәкәйемде алып килгәйнем, ҡәйнәкәйемә концерт вообще замечательно оҡшаны. Концерт башынан алып ҡул сәбәкләп килде. Концерт уртаһына саҡлы килде. Шулай концерт бөткәс, ҡайтып иткәнсе килде. Ҡайтып иткәс, төн уртаһына саҡлы көлдө лә, таңға таба үлде лә китте ди. Әйҙәгеҙ, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, сәхнәбеҙ түренә һеҙ һәм һеҙҙең яратҡан йырсығыҙ, Зәйнәб Биишева исемендәге премия лауреаты Башҡортостаныбыҙҙың халыҡ артисты Ғәзим Ильясовты саҡырайыҡ. Ҡаршы алығыҙ, Ғәзим Ильясов! Шулайдан кырак бергәле, поехали! Ғәзим Ильясов! Ағысында шишмелерге үш
Hayırlı kez, Havdağın hürmetli bizim yarattan tanışlarımız, Yensura rayonu Abzan avulu halkı. Şimdi barınızı